Okay, next is how to create an equation. So, objek yang tidak bergerak atau acceleration ia equal to 0, arah setiap force yang terlibat adalah mengikut nature axis. Maksudnya ikut je lah. Positive axis, positive. Kalau dia negative axis, will be negative. Okay? So, untuk case yang at rest, no motion ataupun acceleration 0, summation F you akan equal to 0. F net awak kosong. Okay, sebab awak tak ada motion. Kau you belajar F sama dengan MA. Jadi kalau tak ada acceleration, force awak sama dengan kosong lah kan, net force. Okay, so net force kosong. Jadi kalau tengok dekat sini, lukis dulu free body. So saya dapati free body saya macam ni. So macam mana saya nak create equation? Ini hanya wujud komponen Y. Jadi summation Fy equal to 0. So N nature dia adalah positif kan, W nature dia negatif. So N tolak W is equal to 0. So N is equal to W. Kembangkan lagi, N equal to mg. Okay, next. Okay, for this case, rough surface kita dah lukiskan tadi kan, free body diagram. Jadi daripada free body diagram tadi, kita create equation. So sekarang ni awak ada komponen Y dan awak ada komponen X. Because the case is stationary atau at rest, jadi summation Fs kosong, summation Fy juga kosong. Jadi just kumpulkanlah komponen Y ada force dan normal force. Force minus normal force is equal to 0. Force is equal to normal force. Okay. So, untuk Fy, you ada friction and weight. So, friction minus weight equal to 0. Friction is equal to weight. Mu N is equal to mg. So, N dekat sini sama dengan kat sini. Jadi, awak boleh ganti je. Mu F is equal to mg. Faham tak? Okay. So, next, kalau melibatkan tension, yang pelik-pelik kan, so ikut saja nature. So yang ni adalah komponen Y saja. Jadi untuk body 1, T1 minus T2 minus weight 1 is equal to 0. Okay, then susunlah awak dah cari T1 ke T2. Okay, contoh kalau saya nak cari T1, T1 is equal to T2 plus W1. Okay, so T1 is equal to T2 is plus weight M1G lah. Kena naming W ni, sebab sekejap lagi kalau awak nak buat substitution ke apa kan, ganti dalam ni, nanti bercelarut you punya, bercampur you punya mass. Okay, untuk body 2, T2 dengan weight. Jadi ini ikut logik jugalah. T2 minus weight 2 is equal to 0. So T2 is equal to weight 2, T2 equal to M2G. So mungkin nak guna gantian dalam ni, T1 sama dengan M2G plus M1G. Okay. Alright, so kalau case macam ni, inclined plane sama juga. Tendency objek dia adalah untuk sliding down, jadi friction dia ke atas. Okay, so now dia kata resolve weight because weight is not in X and Y axis ataupun direction. Kalau you perasan, bila melibatkan inclined plane, weight you akan turun ke bawah kan. Tapi inclined plane ni gerak sengit. Maksudnya ni komponen X dia, yang ni komponen Y dia. Jadi W ni yang saya colour hijau ni, dia adalah between X dengan Y component. Jadi what you have to do, you kena resolve kalau you nak selesaikan masalah berkait komponen X dengan komponen Y. Okay, contoh yang warna pink ni, dia adalah komponen X. Jadi summation Fx kosong Kenapa kosong? Sebab dia tidak bergerak stationary. Jadi summation Fx kosong. Fs tolak dengan ni, W pergi komponen X. Awak jangan tinggal W ni. Maksudnya dalam equation ni, awak akan ada W, awak akan ada cos dan sin. Sebab dia duduk between komponen X dengan komponen Y. Jadi Fs tolak W, ada angle tak? Tak ada. Gunalah sin. Sin theta yang diberi, sin 30 sama dengan kosong. Jadi Fs sama dengan W sin theta. W is equal to mg. Gantilah. Fs equal to mg sin theta. Untuk komponen Y yang ni, awak ada normal force dan awak ada juga weight go to komponen Y, itu W cos 30. W go to komponen Y, ada angle, yes, guna cos 30 is equal to 0. N equal to W cos 30. So, N equal to mg cos 30. Macam tu lah. Okay, next is moving with constant velocity. Jadi, constant velocity juga acceleration adalah 0 dan summation F juga adalah kosong. Jadi, for both komponen X dengan komponen Y still equal to 0. Sama macam case yang tadi. Acceleration adalah 0. Okay, contoh kalau macam ni. Okay,
So bila equation sama dengan 0, ikut je nature as is. Kalau macam ni komponen Y, awak akan buat T1 minus FK equal to 0. Komponen Y, komponen S tadi, T1 minus FK equal to 0. Komponen Y, N minus W1 is equal to 0. Jadi awak boleh susun lah, N akan sama dengan W1. So untuk yang body tu, dia hanya ada tension dengan weight. Jadi summation Fy equal to 0. T1 minus weight 2 is equal to 0. So T1 is equal to M2G. Okay, for this pun sama. Summation dia equal to 0 lah. Sebab dia tidak bergerak. Jadi ikut je. T tolak W1 equal to 0. Yang ni T1 minus W2 is equal to 0. Okay. Alright. Okay, next kalau moving with acceleration ni, okay. When the object moving with acceleration A, so summation Fx is equal to ma. Tapi depends. Awak kena tengok motion dia sama ada komponen x yang gerak, Fy kosong, atau summation y yang gerak, Fx kosong. Dalam satu body hanya ada satu motion saja yang boleh bergerak, sama ada komponen X atau komponen Y. Dia tak boleh gerak dua-dua. Daripada objek you gerak macam ni sahaja ataupun macam ni sahaja. Kalau dia dua-dua gerak, you agak-agak benda tu melompat macam ni. Okay. So, ini adalah contoh gambar tadi yang kita lukis free body diagram. So, saya ambil je lah. Okay, contoh lah dia kata kat sini, side yang sama arah dengan acceleration akan jadi positive side. Okay, contoh tadi kita dah lukis free body diagram 1 Kita tengok yang ni dulu. Free body diagram 1, awak tengok kalau case awak ni komponen X yang gerak, jadi motion in X component. Jadi summation Fx yang pegang MA, summation Fy memang equal to 0. So kita tengok, nampak tak arah ni saya tanda positif, arah saya tanda negatif sebab A arah sini. So arah sini maksudnya side sini will be positive, side sini will be negative. Jadi macam mana nak buat equation? Okay, summation Fx equal to MA, siapa ikut arah A? Force. Force minus F21 is equal to MA, M1A lah. Okay, komponen Y dia yang ni, jadi N minus dengan W1 is equal to 0 lah. Sebab Fx dah sama dengan MA, Fy dia mesti sama dengan kosong untuk body ini. Okay, next body 2. Body 2, yang ni free body diagram dia. Jadi summation Fx equal to M2A. M2A lah sebab body 2 tau. Yang ni M1A sebab body 1. Okay, so F12 adalah yang ni, arah dia sama dengan A. Jadi F12 is equal to M2A. Untuk Fy, kosong lah. Okay, jadi N is equal to W2. Jadi N minus W2 equal to 0. N is equal to W2. N equal to M2G. Jadi kat sini saya nak tekankan lah, N ni untuk body 1. This N untuk body 2 Jadi N yang ni dengan yang ni letak sama. Okay, next. Okay, nampak tak yang ni pula? Body 1 bergerak secara horizontal, body 2 bergerak secara vertikal. Okay, so contoh kalau kita lukis free body diagram 1, bentuk dia macam ni. Jadi motion in X component, jadi summation Fx sama dengan MA, summation Fy dia sama dengan kosong. Jadi kalau awak nak buat equation dia, awak ikut arah A yang akan jadi positif lah. So T, okay, habis dah komponen positif, tengok belakang Fk, T minus Fk. And then kita ada weight yang duduk arah belakang juga. Weight kena resolve lah. W1 sin 30. W1 sin 30 is equal to M1A. Okay. Untuk summation Fy untuk body 1, Fy ada normal force. And then ada weight go to component Y, iaitu W1 cos 30 equal to 0. Kena ikut lah yang tu lah. So ini saya tandakan hijau sebab dia duduk between merah dan kuning. Okay, untuk yang ni, motion in Y components, sebab body tu bergerak vertikal, jadi summation Fx dia kosong. So, kita hanya ada Y kan. Jadi, siapa ikut arah A? W2. Jadi, W2 minus T is equal to M2A. So, M2G minus T is equal to M2A. Mungkin T kat sini, you boleh combine dengan T kat sini untuk cari apa yang maklumat soalan nak. Depends pada soalan. Yang penting you boleh create equation. Okay, ni contoh kalau lift motion lah. Okay, lift motion pada orang. Jadi orang ni akan rasa normal force dan akan rasa weight lah kan. So kalau constant velocity means acceleration is 0. So N akan sama dengan weight lah. Iaitu N sama dengan mg. N minus weight is equal to 0. So N is equal to mg lah. Okay, kalau dia bergerak ke atas liftnya, okay, jadi normal force
atas, weight ke bawah, and then acceleration atas kan, same direction as N, jadi N minus W is equal to MA. So nak cari N sama dengan mg plus MA. Okay, so next kalau lift ni turun downward, so N W, so arah A ke bawah, jadi W akan minus normal force equal to MA. So in lift case, N also known as a apparent weight and W is actual weight. Maksudnya N ni adalah apparent weight, weight setara awak. Kalau you perasan, bila you naik ke atas, you punya apparent weight lagi besar daripada weight awak. Contoh weight awak 60 Newton. Kalau 60 Newton tak logik 98 Newton. 98 kali dengan 10 kilo, itu baru budak Maksudnya, contohlah kalau ni 200 Newton awak punya berat, tapi bila you naik lift, berat setara you akan lagi besar daripada 200 Newton. Sebab naik atas. Tapi bila you turun bawah, you akan rasa kurus sebab you rasa perut you macam apa? Macam kejung. Okay, so you punya apparent weight akan lagi kurang daripada actual weight.